O mga tugang. Ngunyan, isineselebrar ang Bihilya Pascual sa banal na banggi na may temang si Kristo ang satong ilaw. Sa gabaon, celebrar niya to ang pinakamahalagang pangyayari sa istorya kan kaligtasan ng tao. Kunan bangging ini dai pinapagkanigo nin Diyos ang tao padagos na mabubuhay sa kadiklumaning kasalan bilang mga kaiwal nin Diyos. Ang Bihilya Pascual nakasentro sa pagkabuhay liwat ni Kristo na iyo ang nagutob kan bilog na istorya nin sa tuyang kaligtasan sa paagi kan sa iyang misteryo Pascual. Sa bangging ini babaguhon ang dalagan kan istorya nin kinakban sa paglaog sa bagong lang nin Diyos. Sa sakit asin luha, kasalan asin kagadanan, sa paagi ni Kristo na duminaog sa pagkapangyarihan nin kadikluman, kita dadarahon niya sa Diyos asin sa buhay na daing kasagkoran. Sa liturhiya po niya to, igwa kitang apat na kabtang. Liturhiya kan ilaw, liturhiya kan tataramon, liturhiya kan pagbendisyon kan tubig sa bunyag, asin liturhiya kan Eucharistia. Ngunyan po sa tuyan ng pupunan, an enot na kabtang, ang liturhiya kan ilaw o ang lucenarium, na kung sain gigibuhon ang pagbendisyon kan kalayo, asin pagtaoning kahulugan sa Siryo Pascual. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Namumutan ko mga tugang sa urog kabanal na bangging ini na ang satong kagurangnan si Yesu Kristo nagbalyuhali sa kagadanan, pasiring sa buhay. Ang simbahan nag-aalok sa satuya ng mga aki niya na nakawararak sa kinaban na magtiripon sa pagpuka asin pagpamibi. Kung gigibuhon tanggayo ang pagrumdom kan Paskwa kan kagurangnan na nagdadangog kan tataramon asin nagseselebrar kan sa iyang mga misteryo, maglalaom kitang makaayon sa iyang kapangganahan sa kagadanan asin bubuhay sa Dios na kaiba niya man sana. Isusunod na po niya to ang pagbendisyon kan kalayo. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan sa imong aki, winarasan mo ang mga paratubod kan kalayo nin sa imong kamurawayan. Pakapabanala ining bagong kalayo, asin itugot mo sa mo na sa paagi ka ining Fiesta Pascual, maglaad kaming gayo sa mga langit no na pagmaot, tanganing sa malinig na isip, makayaming makamtan ang kafiestahan nindanay na kaliwanagan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Isusunod na po niya to ang pagtaok ni asin pagbugtak ng mga tanda sa Siryo Pascual. Ang Siryo Pascual hali sa sarong tradisyon na ginibot sa Roma asin na kung saen sa bangginin pas iniilawan ang dakol na kandila.
Ini ginigibo bilang simbolo ni Kristo na binuhay liwat hali sa banggi ni si Kristo kasudma asin ngunyan an kapinunan asin an katapusan an alpha sa iya an mga taon sa iya an na daing kasagkoran. Asin mamurawayo na mga lugad, asin surugon kita, ang liwanag ni Kristo na mamuraway na nabuhay liwat, magpara kan kadiklumanin puso, asin isip. Liwanag ni Kristo. Liwanag ni Kristo. Sa tuya na pong iilawan, ang sa tuyang mga kandila, hali sa Sirio Pascual.
Liwanag ni Kristo. Isusunod na po niyato ang pagrukyaw kan Paskwa. Magugma mga angheles nin kalangitan, magugma gabos na linalang, ipagrukyaw ang misteryo nin kaligtasan, si Kristong hade na buhay liwat. Magugma o daga asin magliwanag, magliwanag sa kamurawayan ni Kristong nagtubos sa kinaban, nagparakan diklom sagod paman. Magugma o simbahan ng Diyos, simo nagliwanagan katubos, papano man ininin kaugman, mga awit nin bilog na banwaan. Magugma o simbahan ni Diyos, simo nagliwanagan katubos, magugma maninin kaugman, mga awit bilog na banwaan. Magugma o simbahan ng Diyos, simo nagliwanagan katubos, mapano maninin kaugman, mga awiting bilog na banwaan. Matukaw na po kita. Ngunyan po, sa tuyan ang isusunod ang kaduwang kabtang kan sa tuyang selebrasyon, ang liturhiya kan tataramon, na kung saan ang pagbasa kan tataramon ni Diyos, iyan fundamental na elemento kan Bihilya Pascual. Ngunyan nabanggi ang bilog na simbahan na Katoliko,
naglalamay sa pamibi as sinagahalat sa kagurangnan, na nabubuhay liwat sa mga gadan. Siya madatong sato sa paagikan sa iyang buhay na tataramon, na sa tuyang mahihinanyog sa banal na kasuratan. Buksantan sa tong isip asin puso sa paghurup-hurup kan istorya nin sa tong kaligtasan. Kristiyano, himatean, tingog din Diyos. Sa tuya na pong palsokon ang sa tuyang mga kandila. Matindog po kita. Namumutan ko mga tugang, mantang sulemning pinuunan ang bihilya sa tuninong na puso, maghinanyog kita ngunyan sa tataramon kan Diyos. Maghurup-hurup kita kung paano linigtas kan Diyos ang sa iyang banwaan, kan mga nakaaging panahon. Asin ngunyan na mga aldaw, sinubol sa to ang sa iyang aking paratubos. Mamibi kita na sa tong Diyos tapuson ininggawing paskwaling kaligtasan sa kapanoanin pagtubos. Matukaw po. Pagbasa sa libro kan Henesis. Sa kapinonan, nilalang kan Diyos ang langit asin daga. Ang daga ribaraw sa kawaran kadaihan. Diklom ang nasa ibabaw kan kantil, mantang ang Espiritu kan Diyos naglalayaw-layaw sa ibabaw kan katubigan. Nagsabi ang Diyos, magkaigwa nin liwanag, asin nagkaigwa nin liwanag. Nahiling kan Diyos ang liwanag, marhay. Sinuway kan Diyos ang liwanag sa diklom, inapod kan Diyos ang liwanag, aldaw, asin ang diklom, inapod, banggi. Nagsinarom asin nag-aga, sarong aldaw. Nagsabi ang Diyos, magkaigwa nin firmamento sa tahaw kan katubigan, na masuhay nin mga tubig sa mga tubig, asin nagkaigwa. Ginibo kan Diyos ang firmamento, asin sinuway ang mga tubig na nasa irarom kan firmamento sa mga tubig na nasa ibabaw kan firmamento. Inapod kan Diyos ang firmamento, langit. Nagsinarom asin nag-aga, ikaduwang aldaw. Nagsabi ang Diyos, magkatiripon ang mga tubig sa irarom kan langit sa sarong lugar, tanganing mahiling ang marangdaga. Nagkasiring. Inapod kan Diyos ang marangdaga, daga, asin ang katiriponan kan katubigan, inapod, dagat. Nahiling kan Diyos, marhay. Nagsabi ang Diyos, itubo kan mga daga ang duot, ang tanom na namimisog, ang kahoy na namumunga nin may pisog, manlain-lain na klase sa ibabaw kan daga. Nagkasiring. Ilinuwas kan daga ang duot, ang tanom na namimisog, manlain-lain na klase, asin ang kahoy na namumunga nin bunga na may pisog, manlain-lain na klase. Asin ang kahoy na namumunga nin bunga na may pisog, manlain-lain na klase. Nahiling kan Diyos, marhay. Nagsinarom asin nag-aga, ikatulong aldaw. Nagsabi ang Diyos, magkaigwa nin mga ilaw sa firmamento kan langit, na masuhay kan aldaw sa banggi. Magisindang tanda nin mga panahon,
mga aldaw sa mga taon. Asin magimansindang mga ilaw sa firmamento kan langit, na mataong liwanag sa daga. Nagkasiring. Ginibo kan Diyos ang duwan dakulang ilaw, an mas dakulang ilaw na makakapangyari sa aldaw, asin an menos dakulang ilaw na makakapangyari sa banggi, asin an mga bituon. Ibinugtak sinda kan Diyos sa firmamento kan langit, tanganing magliwanag sa daga, tanganing makapangyari sa aldaw sa kabanggi, tanganing magsuway kan liwanag sa diklom. Nahiling kan Diyos marahay, nagsinarom asin nag-aga, ikaapat na aldaw. Nagsabi ang Diyos, aripunpunan ang katubigan kan mga naghihirong may buhay, asin ang mga gamgam maglayog sa ibabaw nin daga, sa irarom kan firmamento kan langit. Nagkasiring. Linalang kan Diyos ang mga darakulang dragon, asin ang gabos na may buhay na nagkakamang, na nag-aaripunpon sa katubigan, manlain-lain na klase, asin ang gabos na naglalayog, manlain-lain na klase. Nahiling kan Diyos marahay. Binindisyonan sinda kan Diyos na ansabi, magmabinunga kamo asin magdakol, panuaan katubigan kan dagat, asin ang mga gamgam magdakol sa daga. Nagsinarom asin nag-aga, ikalimang aldaw. Nagsabi ang Diyos, iluwas kan daga an may buhay, manlain-lain na klase, baka, reptil, sa kaibapang nabubuhay sa daga, manlain-lain na klase. Nagkasiring. Ginibo kan Diyos ang nabubuhay sa daga, manlain-lain na klase, ang baka, manlain-lain na klase, ang reptil sa daga, manlain-lain na klase. Nahiling kan Diyos marahay. Nagsabi ang Diyos, magibo kita nin tawo sa ladawan niyato, susog sa satong kabaing. Sakupo niya ang sira sa dagat, ang gamgam sa langit, ang hayop, ang gabos na nabubuhay sa daga, asin ang gabos na reptil na nagkakamang sa ibabaw kan daga. Linalang kan Diyos ang tawo sa saiyang ladawan. Sa ladawan kan Diyos, siya linalang niya, lalaki asin babae, linalang sinda. Binindisyonan sinda kan Diyos asin sinabihan, magmanibunga kamo asin magdakol, panoonin do ang daga asin tungtungan, sakupunin do ang sira sa dagat, ang gamgam sa langit, ang gabos na may buhay na nagkakamang sa daga. Nagsabi pa ang Diyos, uya, itinatoo ko sa indo ang gabos na duot na nagkakabanhi sa ibabaw kan bilog na daga, asin ang gabos na kahoy, igwanin bunga na nagkakabanhi. Magiginindo iyan kakanon, sa gabos man na nabubuhay sa daga, sa gabos na gamgam sa langit, asin sa gabos nagkakamang sa daga na may hinangos nin buhay, ang gabos na berdeng duot, itinaatao ko bilang kakanon. Nagkasiring. Nahiling kan Diyos ang gabos na ginibo niya, uya, abaan ng rahay. Nagsinarom asin nag-aga, ikaanom na aldaw. Nahaman ang langit asin ang daga, patin ang bilog nindang hukbo. Nahaman kan Diyos, ikapitong aldaw, ang trabaho na ginibo niya, asin nagpahingalo siya, ikapitong aldaw, hali sa gabos na trabaho na ginibo niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu, asin baguha ang lawog kan kinaban. Kakatahon po niya to.
Mag-umaw ka, kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, Diyos ko, dakula kang marahay. Kamahalan asin kagalangan, ginubing mo. Napatos ning liwanag nin siring sa manto. Biniklad mo ang langit, siring sa trapal. Tinugdas mo ang daga sa katugmadan kaiyan, dai matatanyog no arin man asin sagkod lamang. An kantil siring sa gubing, tuminahob kaiyan, sa ibabaw kan kabukidan, nagtitindog ang katubigan. Sinusubol mo ang mga burabod sa mga salugan. Sa pag-ultana ng mga bukid, sinda nagbubulos. Sa itaas ninda ang gamgam kan langit mag-eerok, sa tahaw nin mga sanga maghuhuni. Pinapatubigan mo ang mga bukid hali sa mga kwarto sa itaas. Sa bunga kan sa imong mga gibo, binabasog mo ang daga. Pinapatubo mo ang duot para sa hayop, asin ang duot na maglingkod sa tawo, sa pagpaluwas nin tinapay sa daga. Kadakol kan ginibo mo kagurangnan, iyan gabos sa kadunungan mo ginibo, pano ang daga kan sa imong mga rugaring. Maubos ang mga parakasala sa daga, asin ang mga tampalasan mayo na. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na makangalas mong linalang ang tawo, asin urog na makangalas na sa imong tinubos. Tawan sa mo namimibi kami, na magdanay sa tamang kaisipan,
tumang sa mga padagkakan kasalan, tanganing magkanigo kaming makaabot sa mga daing sagkod na kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro kan Henesis. Tara, pakatapos kan mga bagay na ini, binalo kan Diyos si Abraham. Sinabihan, Abraham, asin nagsimbag si Abraham, uya ako. Sinabihan, kuha daw an sa imong aki, an bugtong mong aki, na namumutan mo si Isaac. Asin lakaw pasiring sa daga nin Moria. Asin duman idulot mo siya bilang tinutong na atang sa saro sa mga bukid na isasabi ko sa imo. Nag-amay si Abraham pagkaaga. Siniyahan an sa iyang asno. Iniban niya sa iya ang duwan niyang surugoon saka si Isaac sa iyang aki. Nangahoy na isusungo sa tinutong na atang, danga naglakaw pasiring sa lugar na sinabi kan Diyos. Ikatulong aldaw, initaas ni Abraham ang sa iyang mga mata as sinahiling ang lugar sa harayo. Sinabihan ni Abraham ang sa iyang mga surugoon, magpawalat kamo digdi, kaibaan asno. Ako asin an barubata malakaw sa kuduman. Masamba kami dangan mabalik sa Indo. Kinua ni Abraham ang isusungo sa tinutong na atang asin ipinapasan ki Isaac na sa iyang aki. Kinua kan sa iyang kamot ang kalayo sa kakutsilyo. Asin naglakaw ang duwanin sabay. Naghadoy si Isaac ki Abraham na sa iyang ama asin nagsabi, Ama ko, nagsimbag si Abraham, uya ako, aki ko. Nagsabi, uya ang kalayo asin ang mga kahoy, alagad hain ang kordero para sa tinutong na atang. Nagsimbag si Abraham, ang Diyos iyo ang bahala, kan sa iyang kordero para sa tinutong na atang aki ko. Asin naglakaw ang duwa kan sa iyang kordero para sa tinutong na atang aki ko. Asin naglakaw ang duwa minsabay. Pagabot ninda sa lugar na isinabi sa iya kan Diyos, nagtugdok duman si Abraham kan altar. Hinusay ang mga kahoy, ginapo si Isaac na sa iyang aki, asin ibinugtak sa altar, sa ibabaw kan mga sungo. Iginawgaw ni Abraham ang sa iyang kamot, asin kinua ang kutsilyo, tanganing isakripisyon si Isaac. Alakad inapod siya kan anghel kan kagurangnan, hali sa langit. Abraham, Abraham, nagsimbag. Uya ako, nagsabi, dai mo ipagbingat ang sa imong kamot laban sa aki, dai mo siya pagibuhan nin anuman. Ngunyan aram ko na may pagkatakot ka sa Diyos, asin dai mo isinayumas ako ang sa imong aki, an bugtong mo aki. Pag itaas kan sa iyang mga mata, nakailing si Abraham, uto, sarong lalaking karnero na ang mga sungay na sabit sa palumpong. Kinuan niya ang karnero asin inatang bilang sarong tinutong na atang imbis kan sa iyang aki.
Nginarana ni Abraham ang lugar na ito. Bahala ang kagurangnan. Mala tasagod mo niyan, sinasabi. Sa bukid, bahala ang kagurangnan. Nagapod giraray ki Abraham ang anghel kang kagurangnan, hali sa langit. Asin nagsabi, sasako magsusumpa ako, ulay kan kagurangnan. Ninhuli taginibo mo ang bagay na ini, asin daay mo ipinangilian ang sa imong aki. An bugtong mo aki. Bibindisyonan ta ka, asin papadakulon. Tapapadakulong ko an sa imong kamangarakian, siring kan mga bituon sa langit, asin kang baybay sa mga dagat. Sasakupon kan mga kapangarakian mo ang pintuan kang sa indong mga kaiwal, asin mabibindisyonan sa imo kapangarakian ang gabos na nasyon sa daga. Huli taninawag mo ang sakong tingog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Atamana ako, Diyos, ta ako nagsarig sa imo. Awiton po niya to. Kagurangnan sa kuyang kairasan asin kalis, ika ang nagkakapot kan sa kong kapaladan. Danay kong pinagigin kaatumang ang kagurangnan, huli tana sa tuo ko siya, dai ako matatanyog. Kaya maugmaan sa kong puso, magayagayaan sa kong kaladman, asintaan sa kong laman, mapapatiwasay, tadai mo babayaan ang sa kong kalagsasyol, dai mo itutugot na maghiling nin kalapaan, an maimbod sa imo. Itutukdo mo sa ko ang mga dala nin buhay, kapanuan nin mga kaugmahan sa atubang mo, kanya kaugmahan sa tuo mo, sagkod sa katapusan. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos, urog kadakulang Ama nin mga paratubod, na nagpadakol kan mga aki na sa imong panuga, huli kan grasya nin pag-ampon na lakop sa bilog na kinaban, asin huli kang sakramento Pascual, nagibong Ama kan gabos na mga panahon, ki Abraham na sa imong aki, susog sa imong pinanuga, magkanigong tugutan mo ang sa imong banwaan, na makalaog sa grasya ng sa imong pangapudan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Pagbasa sa libro kan Exodo. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises, taano ta nagaagrangay kasako, tarami ang mga Israelita na magbaklay, ika, itaas mo an sa imong sugkod, unata an sa imong kamot, sa ibabaw kan dagat, banga aiyan, na makalaog ang banwaan nin Israel sa tahaw nin dagat sa mamarang daga. Ako, papatagason ko ang puso kan mga taga-Ehipto, malaog sinda sa paglamag, asin mapapamuraway ako ki Faraon, asin sa bilog niyang hukbo, sa iyang mga karwahe, asin mga para kabayo. Asin maaaraman kan mga taga-Ehipto na ako ang kagurangnan sa pakapamuraway sako laban ki Faraon, laban sa iyang mga karwahe, saka mga para kabayo. Naghali an anghel kan kagurangnan na naglalakaw sa inotan kan kampo nin Israel, asin naglalakaw sa urihan ninda. Siring man, naghali an hariging panganuron sa atubangan ninda, asin nagtindog sa likodan. Nagpatanga kan kampo ni Ehipto, asin kampo nin Israel. Nagkaigwa kan panganuron sa kadiklom, na nagpaliwanag kan banggi. Kaya, dai nagranihan ang duwa, bilog na banggi. Inunat ni Moises an sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, asin pinasibog kan kagurangnan ang dagat sa bagsik kan makusog na timog bilog na banggi. Ginibong mamarang daga ang dagat, asin nabanga ang katubigan. Naglaog ang mga Israelita sa tahaw kan dagat, sa mamarang daga. Ang katubigan, lanob ninda sa too, asin sa wala. Naglamag ang mga taga-Ehipto, asin naglaog sa urihan ninda, ang gabos na mga kabayo ni Faraon. Ang sa iyang mga karwahe, asin mga parakabayo, pasiring sa tahaw kan dagat. Bago mag-alagaag an aga, nagduungaw ang kagurangnan sa hukbo kan mga taga-Ehipto, hali sa hariging kalayo, asin panganuron, asin tinulag ang hukbong taga-Ehipto. Inulang niya ang mga gulong kan karwahe, kaya nasakitan sinda sa pagpadalagan. Kaya nagsabi ang mga taga-Ehipto, magdulag kita hali sa atubang nin Israel, taan kagurangnan, iyo ang naglalaban para sa inda, laban sa Ehipto. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises, unataan sa imong kamot sa ibabaw kan dagat, balikan kan tubig ang mga taga-Ehipto, an sa indang mga karwahe, asin an sa indang mga parakabayo. Inunat ni Moises an sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, asin nagbalik ang dagat pagbukakan kaagahon. Balik sa dati, ang mga taga-Ehiptong nagdudulag, sinabat kan katubigan, asin ipinagpag kan kagurangnan, ang mga taga-Ehipto sa tahaw kan dagat. Nagbalik ang katubigan, asin tinahoban ang mga karwahe, saka ang mga parakabayo, kan bilog na armada ni Faraon na naglaog paglamag sa inda sa dagat. Mayong natada sa inda ni Saro. Alagad, ang mga Israelita naglakaw sa mamarang daga sa tahaw kan dagat. Ang katubigan, lanob ninda sa too, asin sa wala. Sa siring, ilinigtas kan kagurangnan kan aldaw na idto ang Israel, hali sa kamot kan mga taga-Ehipto. Nahiling nin Israel ang mga taga-Ehipto, garadan sa baybayon kan dagat. Nahiling nin Israel ang dakulang kapangyarihan na pinahiling kan kagurangnan laban sa mga taga-Ehipto. Natakot ang banwaan sa kagurangnan. Nagtubod sa kagurangnan sa kaki Moises an sa iyang surugoon.
Dangan nag-awit si Moises, asin ang mga Israelita, kaining awit para sa kagurangnan. Ini ang sabi, maawit ako sa kagurangnan, tamamuraway an sa iyang kapangganahan, kabayo asin karwahe, inapon niya sa dagat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa tuya po nga awiton ang Salmo Responsorio. Maawit ako sa kagurangnan, tamamuraway an sa iyang kapangganahan. Kabayo asin karwahe inapon niya sa dagat, kusog ko asin awit an kagurangnan, nagi ko siyang kaligtasan. Ini an sa kong Diyos, o umawon ko siya. Ang Diyos kan sa kong Ama, ilalangkaw ko siya. An kagurangnan para laban, kagurangnan an sa iyang ngaran, an mga karwahe ni Faraon, asinan sa iyang hukbo itinapok sa dagat, an mga pili niyang mga katabang nalamos sa dagat Suf. An mga kantil tuminahob sa inda, luminubog sinda sa kaladman siring sa gapo. An tuo mo kagurangnan mamuraway na kusog, an tuo mo kagurangnan winasak an kaiwal. Ilalaog mo sinda asin itatanom sa bukid mong pamana, lugar na tinugdas mo kagurangnan, na magimong eerokan, santuaryo o kagurangnan, na tinugdas kan sa imong kamot, an kagurangnan, magahade sagkod paman, sagkod lamang. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos, sa imong mga suanoy nangangalasan, namamatayan ming nagbabanaag, dawa sa mga panahon mi. Mantang ang tinipon mo sa kapangyarihan, kanto o mong kamot, sa pagpatalingkasin sa rong banwaan, sa pagtugis ni Faraon, kinigibo mo ini sa pagligtas kan mga nasyon, huli kan tubig nin pagkamundag liwat. Warasan, tanganing an kapanoan kan bilog na kinaban, mapaduman sa mga akin ni Abraham, asin sa kadakulaan ni Israel, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, gabos na napapaha,
madya sa tubig. Kamo na mayong kwarta, madya, magbakal asin magkakan, madya magbakal nin arak sa kagatas, mayong kwarta asin mayong pambayad. Ta daw ta ititimbang nindo an kwarta sa bakong tinapay, asin an sa indong pinagalan sa dai nakakabasog. Magdangog ta magdangog kamo sako, asin magkakan kamo kan marhay. Papadabaon nindo an sadiri sa urog kasiram. Kilingan an sa indong talinga, asin madyas ako. Magdangog tanganing mabuhay an sa indong kalag. Makikipagtipan ako sa indo, nindanay natipan, pagkaherak ko ki David na maimbod. Uya, ginibo ko siyang saksi sa mga banwaan, lider asin paratugon kan mga katauhan. Uya, nasyon na dai mo midbid, aapudon mo, asinan mga nasyon dai kamidbid, sa imo magdadaralagan. Huli na lamang sa kagurangnan na sa imong Diyos, asin an banal nin Israel, ta pinamumuraway kanya. Hanapa an kagurangnan, mantang makukua, apudi, mantang harani. Bayaan kan mga tampalasan an sa iyang dalan, asin kan tahong daing data, sa iyang huna-huna. Balikanan kagurangnan na maherak sa iya. An sa tung Diyos, tamayaman sa pagpatawad, tabako kung kaisipanan sa indang kaisipan, asin bako nindong mga paagi, an sa kong mga paagi. Olay kan kagurangnan, tasiring na halangkaw an langit sa daga. Halangkaw man an sa kong mga paagi, sa indong mga paagi. Asinan sa kong kaisipan sa indong kaisipan, tasiring na minahog pa an uran sa kanyebe, hali sa langit, asin day duman minabalik, na dai pinainom ang daga, pinataba, asin pinatambuan, tanganing matauanin banhi an paratanom asin tinapay na nagkakakan. Siring man ang tataramon na minaluwas sa sakong nguso, day mabalik sako ni mayo na nahaman. Gigibuhon niya an anuman nabot ko, asin hahamanon an isinugo ko sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugma kamong magsakdo nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan sa tuya pong aawiton. Uyaan sa kong Diyos na kaligtasan, magtitiwala ako, dai na matatakot, an kusog ko asin awit iyo an kagurangnan, asin nagi ko siyang kaligtasan, maugma kamong magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Masabi kamo sa aldaw na iyan, magpasalamat sa kagurangnan, asin mag-apod sa iyang ngaran, ipaisi sa mga banwaan an sa iyang kagibuhan, ipagirumdom na sinanglitan an sa iyang ngaran.
magtugtog sa kagurangnan, tanagibo siya nin kadakulaan, maaraman ini sa bilog na kinaban, magkurahaw, mag-awit sa kaugmahan, ika nag-eerok sa Siyon, tadakula sa tahaw mo, an banal nin Israel. Matindog po. Mamibi kita, Diyos na makakaman asin daing kasagkoran, iyo sanang paglaom kan kinaban, na sa paghulit ni sa imo mga propeta, ipinahayag mo ang mga misteryo, ngunyan na mga panahon, kaugaying patalubua, ang pagmawuot kan sa imong banwaan, tabakong huli sa anuman, kundi sa imong pasabong, nangyayari ang pag-uswag, kan anuman nga kabagsikan, nin mga paratubod, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Sa mong kami na meron, ikaw na nagtutukan sa tuo ka naman, kairaki kami, ay kasanan banal, kasanaan kaguranan, kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan.
kita. O Diyos na nagpapabanag kay ning urog ka banal na banggi, sa kamurawayan kan Domingo nin pagkabuhay liwat, hirua sa imong simbahan ang Espiritu nin pagampon, tanganing binago sa hawa kasin kalag, magdulot kami sa imo nin lipotok na paglingkod. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dainin do nasasabutan na kita gabos na binunyagan ki Kristo Jesus, binunyagan sa iyang kagadanan. Kunsiring, huli kan bunyag, ilinubong kita, damay sa iya sa kagadanan. Tanganing, siring na binangon si Kristo, hali sa mga gadan, hulikan kamurawayan kan Ama, kitaman maglakaw sa kabaguhan nin buhay. Takon nagis niya kitang kaibang tinanom sa kagadanan na siring kan sa iya, tunay man kitang makakahiras sa pagkabuhay liwat. Iniaram ta na andaan tang pagkatawo, damay na ipako sa krus, tanganing mauntok ang gibo kan hawak na makasaklan. Tanganing dai na kita mauripon kan kasaklan. Taan nagadan na italingkas na sa kasaklan. Alagad kung magadan kitang damay ki Kristo, nagtutubod kita na mabubuhay man kitang kaiba niya. Aram na si Kristo na binangon hali sa mga gadan. Daina magagadan. An kagadanan daina sa iya makakapangyari. Taan sa iyang kagadanan, kagadanan sa kasaklan. Makasaro sa nasagkod lamang. Alagad siya nabubuhay sa Diyos. Siring man kamo, isipon nindo, na kamo gadan na sa kasaklan, alagad nabubuhay sa Diyos ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya, aleluya. Aawiton po niya to. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod paman ang sa iyang karahayan. Magsabi ngunyan ang Israel, sagkod paman ang sa iyang karahayan. Ang toong kamot kan kagurangnan initaas, ang toong kamot kan kagurangnan ng gana. Daya ako magagadan kundi mabubuhay, asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan gapong patugmadan, huli ini sa kagurangnan, nangangalasan sa satong mga mata.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Mateo. Urawayan sa imo kagurangnan. Lihis ng marahay ang Sabado, nagaagaho na sa enot na aldaw nin simana. Nag-abot si Maria Magdalena asin ang sarumana Maria sa pagtaanaw sa lulubngan. Uya, naglinog din makusog, ta naghilig ang anghel kan kagurangnan, hale sa langit asin nagduman. Pinagilid ang gapo, dagos nagtukaw sa ibabaw. An sa iyang itsura, siring sa kikilat, asin ang sa iyang gubing maputi, siring sa nieve. Sa takot sa iya, nangimig-kibig ang mga nagbabantay, asin naging siring sa magadan. Alagad nagpahayag ang anghel sa mga babae, dai kamo matakot, aram ko na hinahanap nindo sa Jesus, sinakapako sa krus, mayo siya digdi. Binangon siya, siring sa sinabi niya. Madya, hilinga ang lugar na hinotadan, asin tulos, lakaw. Sabihon nindo an sa iyang mga disipulos, binangon siya hale sa magadan, asin uya, nangengenotan sa Indo, Pag-Galilea. Duman nindo siya, mahihiling. Uya, nagsabi ako sa Indo, hidali sindang naghali sa tumba, sa katakutan, sa kasadakulang kaugmahan, asin nagdalagan sa pagpamareta sa iyang mga disipulos. Uya, si Jesus, suminabat sa inda na ansabi, mag-ugma, nagranisinda, kinugos an sa iyang bitis, asin nagsabi sa iya. Dangan ansabi sa inda ni Jesus, dai kamo matakot, lakaw, pamaritaan nindo an sa kong mga tugang, tanganing magdumansinda sa Galilea. Asin dumaninda ako, mahihiling. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Agomaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Happy Easter po sa Indugabos. Happy Easter po, Father. Pakigreet man kang kataid po. Happy Easter. Gusto ko kuta ko mong i-greet na marhay na banggi. Tayo man talaga pirme ginigibo ko sa pagpuon kang homilya. I greet everyone, good morning, good afternoon. Pero sabi ko, garo ba kong maninigong i-greet o sabihin na marhay na banggi? Ang selebrasyon ngo niyan, selebrasyon bako kan marhay na banggi.
kundi kan marhay na liwanag. Ang liturhiya niyato nagpapasabot kan liwanag na nagdaog kan banggi. Kan liwanag na nagtawid sa tuya, hali sa diklom kan kasalan, pasiring sa grasya nin mahal na Dios. Kan liwanag na nagtatao sa tuya nin kaugmahan. Kan liwanag na nagtatao sa tuya nin paglaom. Kaya bakong marhay na banggi, kundi marhay na liwanag. Nga tugang, ang selebrasyon niya to, pagbihilya, pagbantay, mantang sa tuyang hinahalat o hinahalat kasubago, ang pagrukyaw, kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Tanganing sa tuyang pagurupurupan, ang ngangalasan na ginibo nin Diyos sa tuya. Sa buhay niya to, sa buhay kan kinaban, ang ngangalasan na ginibo ning mahal na Diyos kung paano niya kita iniligtas sa paagi ni Kristo. Kung paano sa paghuna niya to na kadaugan, maugmang panggana palan. Kung paano sa paghuna niya to pagtios, ngangalasan palan, nin kakusugan kan pagkamuot nin mahal na Diyos. Na igwanin kakayahan na magbag-o sa buhay niya to, asin sa buhay kan kinaban. Ini ang sa tuyang ipinagseselebrar ngunyan. Kaya mayo nin dahilan na kita magmundo sa buhay kan sarong Kristiyano, ang bangging ini kan pagrokyaw kan pagkabuhay nin kagurangnan, dapat iyo ang pinakamaugmang aldaw, panahon sa buhay niya bilang sarong paratubod. Kasabago mga tugang, nagpuon kita kan selebrasyon, madiklom, alagad sa tuyang ipinagrokyaw, ang liwanag na dara ni Kristo. Pinag-ungol pa niya to ang mahal na Diyos, mantang kinakanta kan padi, dara ang Seryo Pascual, kinukurahaw, liwanag ni Kristo, kita nagsisimbag, salamat sa Diyos. Dagan nagpuon pagkanta, si Father Abi, tanganang ipagrokyaw, ang kaugmahan na dara ni Kristo, na nagpara kan diklom kan kinaban. Yan ang saro sa mga lyrics kan linya kan kanta na sa iyang inawit. Si Kristo na nagpara kan diklom kan kinaban. Sa pagpuon kang liturhiya, pag-aarog kayo ng panahon ng bihilya, binabasa niya to ang paglalang ni Diyos kan kinaban. Asin ang mga enot at tataramon sa linya kan libro kan Genesis, na ang kinaban sa kapinunan, pano nin diklom, mayo ning kahusayan, alagad buoting mahal na Diyos, na kita bag-istar bako sa diklom. Kaya sabi ning kagurangnan, magkaigwaning liwanag, asin nagkaigwaning liwanag. Puon pa sa paglalang nin Diyos sa kinaban, ang pangiturugan niya na mag-istar ang tawo sa liwanag nin Diyos. Sa liwanag na dara ning kagurangnan sa buhay niya to. Aram niya to ang istorya. Nag-abot ang diklom, ulitan nagkasala ang tawo. Alagad ibinalik giraray nin Diyos ang liwanag sa satuya. Ang liwanag na satuyang ipinagrurokyaw sa laog kan selebrasyon na ini. Ang liwanag kang grasya nin Diyos na nagligtas sa satuya gabos. Kaya maugmaan bangging ini. Takong yaong kita sa liwanag ni Kristo, maugmaan buhay. Kung yaong kita sa liwanag ni Kristo, kumpiyansa ang buhay. Kung yaong kita sa liwanag ni Kristo, may direksyon ang buhay niya to. Maisog ang buot niya to. Asin andam kita na atubangon ang anuman na mga pwedeng mag-agi sa tuyang buhay bilang sarong Kristiyano. Dahil kita makalingaw mga tugang na bako lang ining simbolo na sa tuyang ipinagrurokyaw sa bangging ini. Ang liwanag na darakan pagkabuhay liwat ni Kristo, liwanag na inihiras sa tuya kan Diyos. Sa ikaduwang babasahon na adangog niya to, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, na kita nakihiras kan biyaya ni Diyos sa iyang panggana, hali sa pagkagadan niya, sa pagtios, sin pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, kita man nakikisumaro sa iya, sa paagi kan bunyag, na sa tuyang inako
Kaya siring sa pagpuon kan kinaban na ang pangiturugan ning mahal na Dios, kita mabuhay sa liwanag ning Dios, pinapagirumdum kita, dapat mabuhay kita sa iyang liwanag talaga. Sa atyan pagkatapos kaining homilya, igwaning parte sa laog kan misa, natatawang kita ning oportunidad, nagiraray, ipahayag niya to. Ang mga panuga na sa tuyang sinabi, o sinabi kan sa tuyang mga magurang on our behalf, kang kita mga aki pa, kan sa mga ninong asininang, kang kita binunyagan, na isikwal ang kasalan, asin mabuhay sa liwanag ni Kristo. Gigibuhon niya ato ini sa adyan, sana makusog ang satuyang pagsimbag, kasi ang satuyang boses magpapahiling kang satuyang conviction na totoo ako nabubuhay sa liwanag ni Kristo. Asin ikinaka og makunggayo na ako sa iyang mahirasan, kan liwanag, kan sa iyang panggana, huli kan sa iyang pagkabuhay liwat. Masakit ang mabuhay sa diklom, huli kan kasalan. Gabos kita makakapagsabi, kasi kada saro sa tuya, igwan ni eksperyensya kung paano ang diklom minaabot sa buhay niya to. Kaya may mga panahon, mga tugang, na garo, daita na aram kung paano. Alagad, misingani siring, nahahanap naman gararay ang liwanag, kasi kung na-experience niya to ang diklom, araw kang ginigibo niya to na ang gabos na ilaw, pirinto. Alagad, nag-abot ang liwanag. Ang kaipuhan sana, na kita magkaigwaning tunay na pagtubod, pusog na pagtubod, nanyaon man sana ang liwanag. Dahil nagahali ang liwanag, huli tayo ni ang gusto ning mahal na Diyos sa tuya agabos. Was there any time in our life or in the life of the world that God was not there? Pirmisan ang kaibahan ang Diyos. Minsan kaya, dahil niya ito nahihiling ang sa iyang presensya sa kadakol na mga kadahilanan. Taminsan, pinipili niya ito na mabuhay sa diklom kan sa tuyang pagkatawo. Magayon mga tugang makanood sa halimbawa sa Ebanghelyo na pinahiling sa tuya ni Maria Magdalena, sinkan iba pang babae na nagduman sa lulubngan. We just have to look for Jesus and we will find Jesus. Misingani sa mga pagkakataon na nagdududa kita. Misingani sa mga pagkakataon na garo kulang ang sa tuyang pagtubod. Kaipuhan sa nang hanapon ta siya, asin makukuha niya to. Si Magdalena nagduman sa lulubngan, sa paghuna niya si Kristo gadan pa. But even if that way, she went to the tomb because she loves Jesus. Namumuta niya ang Kristo, si Jesus, na sa iyang nakaibahan sa buhay. Ang Kristo na nagpaluwas ting kadakol na demonyo sa iyang buhay. Tanganing sa iyang ma-experiensyahan ang kaugmahan na darakan liwanag ni Diyos na nagpapatawad kan kasalan. Ano ang nangyari sa Ebanghelyo na sa tuyang nadangog? Minsan nga ni siya naguhuna na si Kristo gadan, sinan sa iyang dudumanan, lulubngan. She was wrong. Kasi tama lang na magduman siya. Tanganing hanapon si Kristo. Kasi si Sayman na maghahanap kay Kristo, makukuha niya si Kristo. Siya ang enot na tinawan kan magarahay na bareta na si Kristo na buhay liwat. Napalad kita mga Kristiyano, taday kita nag-agi sa experience ka mga enot na disipulo, nakadakol ang pag-alang-alang, pagduda, kang katotohan manunungod kay Kristo bilang Mesiyas. Hulita kita, puon sa kapinunan, sa tuyang pagkaaki, nagdakula kita na itinutukdo na si Kristo buhay, asin siya ang liwanag kan sa tuyang buhay. Lagat ano daw ta pinipili pa niya ito giraray na mabuhay sa diklom kan kasalan. Magayon mga tugang na makanood sa halimbawa sa mga leksyon na makukuha niya to sa selebrasyon kaining pagkabuhay liwat. Sa selebrasyon na ginibo niya to sa bilog na aldaw kaining simana na inaapod niya tong banal huli ki Kristo na nagpabanal kan gabos sa mga selebrasyon na sa tuyang ginibo. Mahahanap niya to ang liwanag. Mahahanap niya to si Kristo if we only give ourselves to Him, if we get reconciled with Him. As in, ang tangani na kita makapag-reconcile o makabalik sa iya, sa dakulang kapakumbabaan, kan pakikipag-ulian, huli kang sa tuyang kasalan,
kay ipuhan niya itong ako o na kita nagkasala asin nagkulang sa atubang ning mahal na Dios. There can be no reconciliation without a humble heart, without a contrite heart na nagaako na kita para kasala. Diyan ta makukuhaan kaugmahan kan buhay na aram niya to, we are reconciled with one another, with God most of all. Baka mamunduan buhay niya to, ngunyan ta aram niya to, may kinikimkim pa kita sa buot niya to. May kaanggutan kita, o kinakaanggutan kita, o may naaanggot sa satuya. Kung buot niya to mga tugang na ma-experiensyahan ang kaugmahan na dara kan pagkabuhay liwat ni Kristo, sinasabi sa tuya na ang mensahe ni Kristo kan siya mabuhay liwat na kita makipag-ulian sa Diyos. Kaya dapat dapat isabuhay niya to ang siring na leksyon na kita makipag-ulian sa kapwa na iyoan tanda kan presensya ni Diyos sa kinaban. Because each one is a temple of the Holy Spirit. Get reconciled not only with God, but also with one another. Especially itong mga taong haloy na niya ito pinagtiti, no? Dahil ito pinagigirungan. O haloy na isinaray na niya ito, liningawan ta na. Pero ang totoo, sa roiyan sa mga dahilan kan sa imong kamunduan. Be happy. It is already Easter. Get reconciled with him or with her. Mga namumutan ko mga tugang, siguro minsan nga ni Easter na mamundo pagirari kita, kasi paghuna niya to, dakol-dakol ang mga bakong magayon sa buhay ta, sa palibot niya to. Dahil nangyayari ang mga bagay na gusto ta, ang mga bagay na gusto, pinaghihingwahan ta, dahil minaabot sa satuya. Dahil kita nauugma, hulita, kadakol ng mga tao sa palibot niya to, dahil ginigibuan sa indang mga dapat nagibuhon. Kaya pagpuli niya to sa harong, adang-adang pa lang kita sa harong, mainit ang satuyang payo. Kasi ang mga aki, o ang agom niya to, dahil panghani nakapagluto, dahil man lamang nahusay ang harong, arog na permi kayo ng dahilan kan sa tuyang mga kaanggutan sa buhay na nagpapamundo sa satuya, imbis na maugma. Siguro magayon mga tugang, baguhon niya ito ang satuyang pag-isip mo niya na si Kristo na buhay liwat. Kasi minsan, ang mga kamunduan sa buhay, minaabot o gikan sa katotohanan na minsan, ang iniisip niya ito, ang gabos sa pinaguhuna niya ito na maray, susog sa satuyang paghiling. Dapat ang iba, permisa ng magibo, susog sa nahihiling mong tama. Kaya pag medyo may sala, habo kita, asin yan nagiging kausakan sa tuyang iriwal o kariribukan. Tama man kita, dapat gigibuhon kan iba ang tama. Pero bako man sinda arog sa satuya, na permisa na nakakaisip kan tama. Magayong-gayod mga tugang niya na Easter, kung naarugan niya to, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, ang mensahe kan pagkabuhay liwat ni Kristo, let us not focus so much on ourselves. Rather, focus on others and we will find joy. We will find peace. Si Kristo, ang inisip niya, bako ang sa iyang sadiri. Sabi nga ni San Pablo, Diyos, alagad nilingwan niya ang sa iyang sadiri. Nagpakadainagin uripon, tangani na sa paagin ng siring, kita maibalik sa mahal na Diyos. When we put others before ourselves, before us, mas nahihiling niya to na mas magiging maugma ang buhay. Makukuha niya to ang liwanag na bunga kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Magigikitan maugma. Siguro mga tugang ang kamunduan niya to, hulita, miski pagkatapos kan misang ini, pagpuli niya to, yaan pa manggiraray ang mga problema, kulang pa manggiraray simpag matrikula, kulang pa manggiraray, o dahil niya to aram kung saan kukuanon, ang pambayad sa nagihelang na agum, sa nagihelang na aki, pambayad sa mga utang niya to. O kaya, ang padagos na problema as in stress sa trabaho, dahil manahali yan, pero yan mga kausa mga tugang, kan sa tuya na mga kamunduan, kaya dahil kita nagiging maugma. Ang mensahe mga tugang kang pagkabuhay liwat ni Kristo, sinkan bilog na simanang ini, kaining Holy Week Simana Santa, na igwanin kahulugan ang krus sa buhay niya to. Asin kung ini sa tuyang dinadara, na igwanin kaugmahan, nin pagdusay sa kabutan ng mahal na Diyos, iniigwaning bagmang bunga sa buhay niya to.
Dahil manatapos ang gabos ay nagihan ni Kristo ang pagsakit sa iyang pagkagadan. Ininatapos sa iyang sa pagrukaw niyato kan sa iyang pagkabuhay liwat. Inaapod kita mga tugang na maglingkod na maugma, na maglingkod ning dakulang ning pano nin pagkamuot. Tadyan niyato makukuha ang kaugmahan kan nadarakan pag nin totoong paglingkod sa kapwa. Na pinahiling sa tuya nin mahal na Diyos. Garo halawigo na ang sakuyang humiliya. Igwa pa ning halawig na selebrasyon pagkatapos kang sakuyang mga itinaram sa Indo. Pero magayon na natungkusan na kung gura ng mga tugang kita naugma sa liwanag kan darakan pagkabuhay ni was ni Kristo, dadarahon ta ang liwanag na yan pagpuli niya to sa tuyang mga harong. Dahil kita makontento na kita sana maka-experience siya kan liwanag na itinaw nin Diyos sa tuya sa selebrasyon na ini. When we go back to our homes, we should be people with light shining. Daradara niya ito ang mga ilaw na daraning kaguran na sa tuyang kairasan sa pagkabuhay niya liwat. Sabi ka iyan, dapat tailagang ilaw sa nahihiling sa halangkaw na lugar, tanganing ang gabos niyaon sa harong na nag-iisar sa madiklom, maliwanagan man. We are called to be sharers of that light and sharers of the joy that we receive, that we experience today na kita nagsiselebrar kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Happy Easter po sa Indo Gabos. Happy Easter po, Father. Ngunyan, isusunod na po niyato ang pagbendisyon kan tubig. Matindog po ang gabos. Urog na namumuta ng mga tugang, papakumbabang mag-arang kita sa kagurangnan sa tong Diyos, na magkanigo niyang bendisyonan ining tubig na sa iyang linalang, na iwiwirik sa to sa pagrumdom kan sa tong bunyag. Papagkanigo niyang baguhon kita, tanganing magdanay kitang maimbod sa Espiritu na sa tong inako. Kagurangnan sa muyang Diyos, kay raking maghumare sa saimong banwaan, na nagpupukangunya na bangging urog kabanal, sin papagkanigo ang bendisyonin tubig para sa mo, na nagrurumdum kan makangangala sa gawinin paglalang sa mo, pati ang urog na makangangala sa pagtubos sa mo, tainiman sa nalinalang mo, tanganing magin mabinungan daga, asin matawanin ranga, asin kalinigan ng samong mga hawak. Pinalang mo man ang tubig na magintabang ni sa imong bagkaherak, tahuli kay niman sana, rinigtas mo ang sa imong banwaan, asin lantad, pinakulpa mo ang sa indang pagkapaha. Huli kay niman sana ang mga propeta nagpahayag kan bagong tipan na sa imong itutugda sa katawuhan. Sa kauri-uri, huli kay niman sana na pinabanal ni Kristo sa Jordan. Binago mo ang samuyang rinatak na pagkatawo sa pagparipos para sa bagong buhay. Kaya ining tubig lugod magin para sa mo, pagrumdom kan bunyag na inako, asinwarasa na kami sa kaugmahan, makisumaro na binunyagan sa Paskwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Isusunod na po niyato ang pagbago kan sa tong panuga sa bunyag.
Urok na namumutan kong mga tugang, hulikan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bagunta ang mga panuga sa banal na bunyag, nagkaito sa tong sinikwal si Satanas, sinasa iyang mga gibo, kasi nanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya pakisimbag tabi, isinisikwal nindo ang kasalan, tanganing mabuhay kamo sa katalingkasan kan mga aki ng Diyos. Opo, isinisikwal ko. Isinisikwal nindo ang mga padagkakan karatan, tanganing daig kamo pagsakupon kan kasalan. Opo, isinisikwal ko. Isinisikwal nindo si Satanas, ang kagtugda sa sin prinsipe ng kasalan. Opo, isinisikwal ko. Pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod kamo sa Diyos sa mang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo kay Yesu Kristo, bugtong niyang aki, sa tuong kagurangnan, namon nagkibirhen Maria, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo kanama. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa badal na katolikong simbahan, sa parupakinabang in mga santos, sa pagpatawad in mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod ako. Asin ang Diyos na makakamhan, Ama ni Yesu Kristo ang satong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay, sa tubig asin Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawadan sa mga kasalan. Tamanon kita sa iyang grasya, kay Yesu Kristo sa tong kagurangnan, sakod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Malibot po ako sa pagwarik ning Agua Bendita.
palso ko na niya to ang sa mga kandila. Pamibinin banwaan. Ang sa tuyang puso, panonin kaugmahan, ngunya na paskonin pagkabuhay liwat. Sa binago asin pinasarig na pagtubod, idulot niya to sa Diyos ang sa tuyang mga pangangaipo, asin mamiibi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang gabos na nagpapalanay kan binonyagan na komunidad, ang mga ministro na nag-ako kan banal na orden, lugod ang panahon na ini magtaonin bagong kusog, asin paghihiling sa mga agyat, kan presenteng kamugtakan kan kinaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang balaog nin katuninongan ni Kristong nabuhay liwat, mag-erok sa satuyang puso, mga harong asin nasyon, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing kitang mga seminarista na buot parigunon an inakong bunyag sa paagi kan pakikisumaro sa ministeryong pagkapadi, lubos na maintindihan asin makinabang sa mga bunga kan pagbuhay liwat ni Kristo, sa paagi kan pagiging maugma sa bokasyon asin paghiras kaini sa kahovenan sa satong mga komunidad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga nagduduwa-duwa sa saindang pagtubod, asin nagluluya sa pagsarig sa Diyos, makamate kan nalalain na pagkamuot ni Jesus, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga gadan, lubos na makisumaro sa buhay na tinubos ni Jesus para sa to, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. O Diyos sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa kaugmahan kaining Paskwa. Ang gabos na nagsiselebrar kan pagkabuhay liwat kan sa imong aki, makamati kan sa imong kapangyarihan sa saindang mga buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Isusunod na niyato ang ikaapat na kabtang kan satong liturhiya, ang liturhiya kan Eukaristiya, na pupunan sa pagdulot asin pag-andam kan mga atang.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sakuasin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, akoan mga pamibigan sa imong banwaan, kay bakan mga dinudulot na sakripisyo, tanganingan mga pinunan kan mga misteryo paskwal, magdarasa mo huli kan sa imong kapangyarihan, sa pagpaumay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo, sa bangging ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, tas siyang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan, sin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langito na virtudes, sin mga angeles sa potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos sa nagsasabi. Banal, banal, nakagurangnan, Diyos nin mga hukom, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Alalan na digdig, sa ngaran kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Maluhod po. Kaya maugayon na Ama, kaming nakimaherak sa imo, nagpapamibi, asin nagahagad huli kay Hesu Kristong aki mo sa mong kagurangnan na akuon mo. Asin bindisyonan, ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian. Naenot idinulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkaniguang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaban. Kaibakan mga sarugoon mong si Francisco na sa mong papa, asin kan obispo ming si Rolando, pati kan gabos na nag-aataman, susok sa katotoohan, kan katoliko, sin apostolikong pagtubod.
Kirumduma kagurangnan ang mga surugoon mo, asin ang kabos na iyaong digdi na ang pagtubod midbid mo, asin ang devosyon aram mo. Para sa inda, nagdudulot kami sa imo. Siring na sinda nagdudulot sa imo, kaining sakripisyo ng pag-umaw para sa saindaman sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahaya. Sindang naguutob kan mga panuganinda sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa parapakinabang asin pagselebrar, kan urog kasagradong banggi, kan pagkabuhay liwat, kan kagurangnan ming sa Yesu Kristo, susog sa laman, asin sa magalang na pagrumdum, enot, kan mamuraway na Maria, danay na Virhen, ina kan iyuman sa ng Diyos, asin kagurangnan nyamong si Yesu Kristo. Siring man ki San Jose, esposo kan iyuman sa ng Virhen, asin kan sa imong mga santos, apostoles, asin martires, kay Pedro asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kan gabus mong mga santos, huli kan sa indang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami kan tabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ining mga dulot kan sa imong pagkasurugoon, siring man kan bilog mong familia, para man sa inda na pinagkanigo mong mamundag liwat sa tubig asin Espiritu Santo, sa pagtao sa inda kan kapatawadan, kan gabos na kasalan, namimiibi kami kagurangnan, na magayagaya mong akuon asin ipamugtak mo ang samong mga aldaw sa imong katuninongan. Dangan hawason mo kami sa daing tapos sa padusa, asin ipagbuot mo na kami makabilang sa katiriponan kan sa imong mga pinili. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Namimiibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigonon, gibuhon na maninigo, asin mauyunan, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kanaki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot, asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo, Diyos Ama, niyang makakamhan, nagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin itinaw sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tayo na sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niyaning kaining mahalagang kalis, sa mga banal niyang kamot, pagpasalamat giraray, sa imo nagbindisyon, tinaw sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tinaan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ng banal mong banwaan, ginigirumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kaniyo man sa ng Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinaw na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, in ostyang dalisay, ostyang banal, ostyang daing digta, banal na tinapay nin buhay, na daing kasagkoran, sinkalis, sintunay, na kaligtasan. Lilinya ini kan maugay, sin matiwasay mong lalawgon, sin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinagkanigo mong maako, ang mga atang kan surugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo, kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo, kan urog kahalangkaw mong padi na si Melchizedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Diyos na makakamhan. Ipagbuot mo na inidarahon kan mga kamot kan banal mong anghel sa sinanglitan mong altar. Sa tubang kan Diyoson mong kamahalan, tanganing kami nagpapakinabang kan urog ka banal na hawak asin dugo kan sa imong aki. Sa pakisumaro sa altar na ini, anas, mapano man lugod, kan gabos sa langit no na bendisyon, asin grasya. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Giramdumaman kagurangnan ang mga surugoon mo, ang mga gadan na nainot na sa mo. May tanda nin pagtubod, asin nagtuturog sa katuninungan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda asin ang gabos na nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar ning kaginhawaan, liwanag, asin katuninungan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaniman ang mga surugoon mong parakasala, naglalawom sa dakula mong pagkamahirakon, papagkanigon mong mataawanin kahirasan sa pag-iriba, kan mga banal mong apostoles sin martires, Juan Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad Perpetua, Águida, Lucia, Inés, Cecilia, Anastasia, asingabos mong mga santos, namimbi kami, akoon mo kami sa indang pag-iriba, ikanadai nagtitimbang nin mga merito, kunibulanos nagawaras nin kapatawadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, huli sa iya kagurangnan, inigabos na karahayan, danay mong linalang, pinapabanal, binubuhay, binibendisyonan, sinsa mo iwinawaras. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Amanya muna yaong kasalangi, pamanalonan ngaran mo, pabasa mo, ang kadean mo,
sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaho mo sa muyangon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga kasala sa muya. Sinihare kami pagdaraha sa sugo. Kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ang kahadean, asin ang kapangyarihan, Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na raohan kamunin katuninongan. Peace. Nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami o tahin, inkato inongan. Maluhod po. Uyan, Kordero nin Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagol sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maomayan.
Matindog po. Mamibig kita. Kagurangnan pabulo sa samuan Espiritu ni sa imong pagkamot. Tanganing sa karahayan mo, ang pinabasog sa mga sakramento Pascual, pagsararon mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Bago ang huring bendisyon, ang magpasalamat sa kabos, sa indong pagkikipagpuka, sa pagpuka, sa pagsabat kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa selebrasyon na ini. Salamat partikularmente sa tuyang magayon na choir, tanganing nagtaon ng dakulang inspirasyon sa itong selebrasyon. Upakan po niya ito, Sinda. Sa mga lectors, lay ministers, sa mga kapadian na kaibahan niya ito sa selebrasyon. Salamat po sa inyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo sa paghagad in bendisyon. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, huli kang solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kairakan kamong surgon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa Indo, sa buhay na daing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panuon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos taan mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kaming nagsiyaselebrar kan mga kaugmahan kan fiesta Pascual, huli kan sa iya man sanang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sa gud paman. Amen. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.